Республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑха пурнӑҫлакан Михаил Игнатьев проект техника корпорацийӗн ертӳҫипе тӗл пулчӗ. Вӑл Ҫӗмӗрлери ятарлӑ автомобильсен завочӗн тытӑмне кӗрет. Ҫӗмӗрлери ятарлӑ автомобильсен завочӗ хӑйӗн продукцине ытларах хӳтӗлев тытӑмӗ валли кӑларать. Вӗсен шутне техникӑна юсамалли хатӗрсем, медицина модулӗсем, шалти ӗҫсен министерстви, чрезвычайлӑ лару-тӑру министерстви валли кӑларнӑ таварсем кӗреҫҫӗ. Сэндвич-панельсемпе усӑ курса фургонсене кӑларас ӗҫе те хута янӑ. Тӗл пулу вӑхӑтӗнче предприяти ертӳҫи Шавас Калашян ҫивӗч ыйтусем пирки те каларӗ. Уйрӑмах кадрсем ҫитменнине палӑртрӗ. Вӗсене Шупашкартан кашни эрнере турттармалли пирки пӗлтерчӗ. Ҫавӑнпа та тепӗр ҫул специалистсем валли общежити уҫма хатӗрленеҫҫӗ.